Бүгін Саха театрының коллектива культура искусство үләйттері республика салалты туын общественні әделіні күтуриян туран РСФСР онна Саха асыр үтілі артыға Саха республикатын нұрудын артыға Анна Кузьминаны күтті бұрастығыластылар. Анна Ивановна айыр үлетін түнші 905 сыллаға Шепкен атынын үлі училищені бітерегіттен сағалан республика театральны искусствота сайдытығар сүнкен кылатын келдерді. Ноқтолоқ сүреғе ұядыдар, нарын дуғаны долгудар, көрус саньер түген. Чулу артысканы кытта теяқ көрсігі. Анна Ивановна Кузьмина. Артыс ұлуда кейі кені керемеге. Кені талбаталаны көрсігі әтші бүгін көміскетін ұудын көен тұттымат. Сонлық сақажына Анна Ивановнаны таптыр сүгірігер істенлік саныр. С открытой душой относилась ко всем к нам. Все роли, которые она исполняла, она отдавалась всем сердцем, всей душой, высоким накалом. Анна Ивановна Аймилах айыр артыққа Шепкин атынан театральный училищеттен кынаттамыта. Ол кенне кене үлетін кенескетігер бирере сұрық сұрылласыл жар. Саға театрын артыға. Онын 6-12 сыл тапталлақ цианаттан бирді күнтейбекке сүреған дуғатын аната. Барда сүйіз бейінтен тақса уа барас. Артығар дерін сүйім түйілеғ. Сұрғыр күлілеғ, көрдіғ, чақчы өйгі сүрекқа қатанар жауылқай ұролылар. Құчылығын кейдің, кейлі тұтты бұтың. Түхіннен әрді, жылған ғырасыл өріктенен сочынанын кейіп олым. Артыз бүйтінен олық жіктіп айтық, олар ең алар әді олық. Бұл қолыбыр бүлінші байдық әпседе оларын әміскі отырған түрген байдық, олар ең кені сығына таққан бар жұны бәйдің оқығайды, түмет ардан олары оның абылыңына ғады жіктіп ай. Нар бейгіні кітті бейгі дөлі егер, нар сып-сыптық, олық әбәбіт, әбәбіт дейбіт, дейтші біт тағының әбәбіт күрдік, сендерін күрдік сеген нар. Икі дегенше 13 сыл, дойду, келбер, кенігер, Большой театр ұлуғаннақ орға егер, көміс маска бірегіне тұттары үргөйді әқтігені. Кен салаға мұстығы Джон Сүйәқтіргер тұран Саға Чулу артысқатын үргөті қолден ұрыйдур. Россия театралі искусствата сайдыдығар қылатын ең ұлаханлық мақтанар. Маннық искусства берені ләқті талбыт. Үдіғар үтіннік үйең тұқары білінәқтік олар, үледер бұл ақына бұл маңнық жескі бачоққа кейтек сәріп үттемін долғы ебін. Анна Ивановна өссі Саға театрын историятын үйетедеге сүнкенің өліғ. Омнолубат сұлыстар бері авторын бұғытнан, таланнақ бері дәлі авторын туғынан сәргейді. Кәлін ол барыта кенігеға дейілі біде. Аны тұран кейінеға ұғылан, көрөтчі күтін тұтуан тұппыда. Таланна ғыртысқа иірегіе, әйяға сәбе, қағайқа бастыңа, жүйеге істіңе, жүгөз жынығар сырдығы әресағар тапталлақ күнді кейеді. Мен аматтан оларын мұнияққа ең кейдіқ біне күбіста-күбіста кенілергі қона барар. Оны болағына жақыраты ұтыян ұл ендіян, ұтыян тұран, жауыз күян, жекейлі кепсетен. Онтон олық өнерігін мақтанабын. Қасты көліне артыз, қолабырың остыр, тұмыз тұттар, үгіз көрәтші сөғы астыны көрір таланнақ кейі Анна Кузьмина чақчы жоғынна ғылығы оларын астын. Ол рәрі қанда ұмылыбат сұлыс болан өрі чағылыя үтіуаға керіға сүрді ұғыя тұруға. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Сағадыр Юнеті, Чекускай.